Jadi, lôn seubeuna jih, Otsus nyoe mantong. Cuba, ku seumangat ruah lôn klik, pakon Otsus nyoe ditender tingkat dua. Thôn 2008 ditender tingkat dua. Lôn klik habis-habisan. Lôn malèe seubeuna jih. Malèe, lôn klik habis-habisan ni buah bahasa Aceh hana beutôi. Sebab gara dikontrak dia, geutan lheueh proyek tu macam. Kontraktor meuteupat tam begini, begitu, begini, begitu, begitu. Akibat itu dilimpahkan ke dua. Akhir jih, Otsus 2010, 60% tender tingkat dua. Tiba-tiba lagi nyang 60, 40. Malèe lôn. Lôn nyang klik. Bukti lôn nyang klik, kupeudeuh bak koran droe. Lôn nyang klik. Tapi lôn kan tam pernah nyoe, nyoe jok péng lôn bacut lôn ka kuklik nyan ka tender awak droe ka meunan. Ku seumangat lah, buet droe. Diundang lé pemerintah han kujak. Ilôn alhamdulillah mantong pikiran jameun lôn, mantong tuan nyoe pula. Kenapa kan? Lôn keudroe jeuet klik 24 jeuem meunan. Keulhèe GAM, nèk GAM na bak lôn. Betul, memang kamu peugah. Keulhèe tentara. Cuma mana? Lôn teukeujot, telepon lôn, lôn keunoe. Kajak keunoe, keunoe, Pak. Pak, Bang. Dalam gudai, watèe jak keunoe ramè lé, Bang. Jak keunoe, inoe mandum bieu. Abu Pir Raya, Bansa Jani. Ramè gudai nyan. Ya, Bang. Gudai nyan jak keunoe. Ayo, telepon Bansa Jani. Ya. Kajak lé beuna, na peue nyan tu, beuna tu ka peugah jawaban, soe meunan lé inan. Ka peugah ka lheueh ka telepon bang. Tapi ka keureuja nyang beutôi sibeuna. Bèk ka peugah nyang hana ka peubuet. Nah, tu. Oh, jeuet bang. Tapi kamoe, bang, kamoe siap dalam tanggung jawab perintah keu nyoe nyang kamoe tangani, nyang kamoe siap. Nah, beuna. Jadi, ateueh komitmen waktu beuna. Ya, cuma kamoe nyang merasakan jadi yang tidak sempurna, contoh kan, kan. Ya, tuntutan kamoe, pihak si, lagèe izin, kebenaran bahwa produksi bibit penangkal dari Medan yang dikeluarkan oleh Medan, kan? Baik. Asli, palsu atau kiban, eh? Nyang keu nyan mungkin lagèe berbentuk sertifikat kalau meunan nyang asli. Sabab berbentuk label mungkin nyang rhot keu kamoe, tapi kadang ka salah. Tapi kamoe meulakèe pertanggungjawaban. Karena apakah dalam IGG lagèe nyan, kan? Tapi terjawab dalam kekurangan keu kamoe jinoe, yo, berarti lagèe tapeugah bunoe. Spek, oke, cuma karena nyang payong dua nyoe barang hana lé. Seandai jih pih na, di kamoe pih kiban lé. Lôn marit ngon kepala dinas. Nyoe bapak. Nyang kekurangan jinoe nyoe beutôi. Tapi tanyoe hanjeuet peujeuet cara tabicara. Kenapa ke? Bèk deungon hal nyang teuk, tanyoe keureuja tanyoe jih habéh watèe. Até habéh watèe ka hanjeuet lé tajih nyoe ka? Ha, cara tapeugah. Jadi bak awaknyan kiban na solusi. Kamoe solusi bak kamoe, kamoe nuki je. Kamoe nyang penting, nyang ata kamoe ba dari deh bahwa sajih diakui sah. Oh, si masalah ubit kamoe peugah pembenaran. Mana trok keunoe kamoe kalon keudroe, lôn na jak, si Ilham na inan, peugawée na inan. Dikheun lé awak nyoe han jeuet jipuwoe, Bapak. Lôn telepon malam nyan biet-biet puwoe boh. Ai pakon puwoe macam nyoe, macam han jeuet. Nyoe kan trok balek. Nah, kita ke rumah. Nah. Bang tu. Ai salah jih. Kadang pakon lôn bah. Nyan lagée meuteujih, pakon jih bagah trok lagée aba-aba tutup macam lagée gati dan macam. Karena nyan jameun dampingan lôn mandum nyan. Nyan bang, si saya nyan teumpat lôn lahé bang. Kan jadi watée lôn woe, ai lôn lagi lam rantau 14 thon. Watée lôn woe masyarakat kan merasa kiban, lôn nasib bang. Lôn na. Sabab lôn kujak meurantau bang, kujak ziarah. Ha? Kujak lam jamaah, kon kujak mita rezeki lôn bang. Dan masyarakat itu pun. Jadi pada saat irigasi nyan meunan bang, dipeugah bak lôn. Han patéh jeuet woe, tiep geu lôn woe, ni peugah leubeh. Oh, nyan dipeugah lom masalah SMP tutup bang. SMP tutup nyan sigohlom kejadian nyang baroesa nyan, nyan kawai peugah bak lôn bang. Ha, jadi lôn pakat ngon Baharudin, na Baharudin, jadi dari LSM jih kan. Ha, nyan jih sempat berbicara di media. Tapi hana tindak lanjut. Ha, tapi yang terjadi pada saat baroesa nyan pun, dimna rugoe aneuk murit. Saboh ka lewat. Ha. Nyan memang beutôi-beutôi kepala sikula nyan, guru-guru bang, ilawan kepala sikula. Hai tem tu guru nyan. Maka jih terjadi meunan. Aneuk sikula, watée jak sikula, keu aneuk sikula, lheueh 6 pagi segala macam na peugah. Beudôh aneuk sikula nyang mita boh beurangkah droe dalam peubarée nyan. Jadi pajan dulu watée sana. Karena lôn beda sistem, lôn kerja broker, ya alhamdulillah. Lôn jabatan lôn ka raya. Mangat keu meunyoe tingkat di dunia nyoe ka raya jabatan lôn. Peue jabatan lôn keu raya? Lôn jabatan lôn seulamat. Untuk meumeupa ngon awak droe untuk awak nyoe. Ka raya jabatan lôn. Maka dek peugah, "Awak nyoe kah jeuet presiden jeuet." Cok kah presiden. Kah jeuet meunjeuet gubernur, cok kah gubernur. Kah meunjeuet bupati, cok kah bupati. Ikei ka seulamat tok, awak nyoe meudan jeuet kuji kupi, meudan jeuet kuji, itu nyan ka raya. Pakon jatah lôn ka hana lé na, tinggai na. Tapi alhamdulillah, lôn ka seulamat tok, awak nyoe. Ka rayeuk tu. Maka lagée Ramli nyoe, walaupun pun yak cok-cok, macam-macam. Meunyoe lah, walaupun yak cok-cok. Meunyoe lôn trép ék kah, hana ék bupati nyoe. Lôn jeuet bupati. Cuma lôn han, ka sép lôn seulamat. Nyan ka jeuet jabatan lôn peureulée rayeuk. Hana peureulée. Meunyoe idéh komando, paksa lôn yue ék. Han lôn. Lôn boleh. Meugeupeu nyan lôn. Lôn ka seulamat, ka raya lôn. Nyang blah deh warong Abu Yuh, nyan teumpat lôn jak intat. Lôn jak intat tu. Mana ada bang? Tu bagi lôn lah. Mungkin hana tu. Ha? Teri. Lôn keumeung JU, nyang tu tinggai JU nilai limong, lhèe ka jahit. Tinggai lôn kan. Lé awak kah cu, lé keu kèe intat, intat. Ya, ya, ya. Pakon, watèe nyan lôn icok dari Raja Wali, nyata lôn habéh. Pakon itu lôn jak jok breuh keu awak agam. Padahai lôn jak jok breuh keu masyarakat, lôn hana urusan lagèe dilèe kon. Lôn pat na peungungsi, tika kujak kunjungi, tika nyang peugam lôn. Kon kujak jok keu awak agam. Kon kujak jok keu siplang, keu teuntra, keu pisi kon. Lôn kujok keu masyarakat. Oh, malah lam masyarakat na agam na itu nyan hai piké lôn. Di jalur kemanusiaan. Ha. Woe, nyan woe. Woe kujok, woe kuintat bantuan tutôt. Langsung ijak awak Raja Wali. Ibeureukat langsung lam kayôh jih peuduek. Alhamdulillah lôn mantong seulamat dan ha. Maka cukup raya lôn seulamat peugah. Maka lôn jabatan bulèe rayeuk, lôn ka rayeuk lôn jabatan. Maka hana peureulèe lôn jabatan bulèe. Nyoe meunyoe teumpat jok bantuan tutôt lé, mantong na foto luwa, mantong na reutép foto luwa. Meunyoe salah lôn teuh takat jinoe, lah deh warong Abu Yuh, ha, salah, bak kem, ha. Teuh takat, teuh macam mana, teuh kan keunoe, teuh kuintat nyan dilèe teuingat. Ingat, cuma takat lé cit, dek ka peungeuh gleh noe, kan. Dilèe kon kem inan, bak pengungsi nyan. Kilang apa na? Ha. Dah keunan dek intat udah nyan. Tinggai lôn dubai até kujak-jak Malaysia inoe, sang keunoe lé tinggai lôn. Teuh kuintat dilèe lôn. Tapi kamoe langkah pertama, bang, kamoe belajar. Termasuk dah pihak-pihak dinas dan ini. Lagèe kiban jih. Memang kamoe, nyang kamoe pegang alat prosedur, ya, buat-buat. Tetapi nyang kamoe bekerja mungkin Kureueng awak nyoe peraturan mak deungon agama. Dia mak dah nak tanya ke kamoe. Nyang bèk geupike teukiban kan. Kamoe kadang dia mengkaja dia ke macam ni, kamoe hana, kamoe tetap nyang berpegang kepada nyoe kan. Ha, tapi le ketimpangan ataupun le kecurangan kan kamoe. Ha, kamoe orang kan. Ilôn pernah meunoe, Bang, ha? Ngon pihak instan terkait. Lôn telepon. Karena nyoe hal-hal terjadi nyang lôn dalami nyoe sangat-sangat menghambat berjalannya program pemerintah. Contoh, Bang. Ilôn Bang meusu sidroe peunangka. Lôn ka lheueh kulobi Bang meuteumé bibit lôn 6.200. Teuka nyoe instan terkait. Ha, hana peureulèe tapeugah ureueng, Bang. Jak peugah bak Bang. Ha? Nyoe harôh neuboh yum di nyoe. Han kamoe han jeuet meunyoe pulang-pulang. Ilôn kutelepon lah. Droeneuh, ilôn hana sikula, kupeugah. Droeneuh Doktorandus, kupeugah bak ureueng nyan. Ilôn sangat mempunyai pribadi yang sosial. Ha, maka di sigohlom lôn bertindak, lôn tanyong langsung bak droeneuh. Lôn kalon droeneuh na aneuk meulimong rumoh. Ha. Enggak? Ha, hal-hal nyang droeneuh peugah nyang beuhe lôn, nyan sangat-sangat menghambat program pemerintah. Patut kheueh nanggroe nyoe meunoe jeuet. Karena mantong na beuneuh-beuneuh ureueng lagèe droeneuh. Jinoe neupiléh lé droe, ho lôn lapor droe bak BSA peue bak KPK. Seubab lôn peugah lôn sangat pribadi sosial, tem konfirmasi ngon droeneuh. Meunyoe lôn lapor bak KPK, neuk bak lôn droeneuh teuk bajèe neuk deuk aneuk meulimong rumoh bah. Berarti kan sangat hana sosial lôn ukeue. Ha. Beusikeras nyan. Oh, meunyoe meunan bak lôn, na pertimbangan bak lôn, lôn lapor bak BSA, lôn lapor bak Cik Ramli. Ya, geutindak lanjut lagèe nyan, ya. Ya, pungutan-pungutan liar, Bang, ha. Pungutan-pungutan nyang hana berhak. Ha, kupeugah lé lôn bak gobnyan. Lôn meunyoe lagèe nyoe cit ubak lôn, berarti peue nyang lôn peubuet nyoe ubak lôn dimanfaatkan lé pihak instan terkait. Ha, kupeugah. Nyoe sangat merugikan bagi lôn dan sangat merugikan bagi pemerintah. Kupeugah. Ilôn siap barangkapeue jeuet ubak lôn. Apabila program pemerintah nyoe untuk masyarakat hana berjalan, berarti lôn siap menanggung resiko karena hambatan jih nyoe, kupeugah. Ha, kupeugah bak gobnyan, ha, geutindak lanjut, ha. Langsung tindak lanjut. Tidak pikir, ya. Tapi program nyoe kekurangan memang takui di Aceh sumber daya manusia, ya. Tetapi nyoe di segi péng nyoe memang hana kekurangan. Tapi kenapa setiap proyek-proyek itu gagal? Itu satu tanda-tandanya, kan? Kan berarti nyang meureuh kadang-kadang hana mampu cit. Dalam arti jih, pakon peue punca jih nyang gagal? Nyan lagèe, nyan pegawai nyan. Lôn. Saboh ubak tulak pegawai, na itu, na, kalau, na ipunoe masyarakat putéh-putéh na. Ka lheueh jok, ka lheueh jih nyan. Kamoe meututi mandum. Dalam arti jih, likot nyoe bak kah pèk trok udeb cit, ka macam nyoe lapor. Lapor-lapor cit kamoe. Nyan boleh kamoe, teuma hana boleh masalah. Kan, kan? Ha. Macam-macam berhubung kekurangan lagèe kamoe peugah bak abang. Ya, memang bukan kehendak, tapi itulah kadang mungkin situasi, ya, kondisi. Jadi, nyan keunan nyang kekurangan kamoe. Tapi nyang kamoe nyang lagèe nyoe, jadi, bèk ngon tanggung jawab kamoe, kamoe tidak pernah lari bahwa lagèe kejadian-kejadian. Kamoe hana, ya.